السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Muhtaram nazirin, dec bidec TV sóinna bái boinain beggúnore salam ar dua. Aziya onrar samne kissú hotá loiyóre házir óiyi, hás gorí muhátab Indiyar Háidrabador Babanogor Balapuror asé de Rohingya muhajir bái boinain. Umuman Háidrabador baire zará asé, cahe Indiyar bútore ók, hás gorí Bangladecót ba oinno oinno decót zará Indiyar hóbor ahobor raké, ítara beggúnore hétab goríyore kissú nosíhot hísabe e hotá hoitó saidde. Foila cúrut añí óite añár Rohingya bái boinain asé, beggúnore e hotár nosíhot goijjóm de. Duniyar moidde añára ze decór moidde foida óiyi, yíanor moidde kissú nirzatonor cíkar óiyi, honíkkattú luwaiya no óiyi kiyólla? Yían zodi sinta gorí de óile, añára beci gurattú gura, sóñçottú sóñço, fuain sóin de uddú buzí faribó de. Allar azmaicottú aró añárar bodkirdari beci holla. Yían gura fuain de uddú ehsas gorí faribó. Endilla zulum uggúa koumore eto bosór zulum nirzatonor nicána bananon óile, Allaye forikká goijjé de ba añárar imanor forikká lodde, yíanottú aró bec báke e hotá hoibó de ki, no, añárar kissú goloti óit fare holla, añárar adot hasalat ba imanor komzori, hélafe córa, Kuran hadisor hélaf, Islamor hélaf, ze añárar adat banaiyí, añárar kirdar banaiyí, añárar akhlak banaiyí, inor duara kissú óiye holla sáza hísabe. Tó báiyain, añára ze decót accílam, añárar bafdada ze decót accíl, yíanor forisoy tó bec diya no forer. Añára nizore nize sailé hoit fari, añára hon decót accílam, hondilla accílam. Baire accí óile hoddúr bodoli faijjí, yían beggúne zane. Yían hoitó saidde, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah subhanahu wa taala honó uggúa koumore etón foijjonto bála no goré, zetón foijjonto íte bála óibolla toiyar no. Íbar dilor moidde za asé, ín íbar bútore za asé, íbar kirdar, afal, akhlak zetón foijjonto thík goitto no sá, etón foijjonto Allah manúic ínor hálot tó thík gorí no de. Añárar e kuñciyalor moto hálot ín zodi añára aijjó rakí didde óile, akhlak endilla zodi rakí didde óile, ziyót zai yíot kuñciyalottú aró hóraf. Tóile ín loiyóre hon zagat ozom ói faijjum? Añára tó nizor decór moidde thélatheli diyar duara no fari táki. Añárar moidde hozon asé, zará añárar zalem ólor zulumor cíkar no, gair koum tó zulum fore goijjé de. Añárar geram ólor moidde Singum, Rawata, Ukkata, Torimu, ínor gutá no hade hon asé? Zará Rawata, Singum, Ukkata boinné, ítara ki Mokfarattú aigói dil de né? Sammabarar Ukkata hozon accíl? Ar añára acefacé za Sammabarar Ukkata deki, ítara tó musolmanottú aró beci bála. Ódode añára musolmanor fara ólor moidde añárar egena guccittú zará Ukkata, Rawata, Singum banailam, nizor modot hísabe fottek guccittú uggúa uggúa tabbe banailam. Añára Bormaiya ól ek guccittú uggúa uggúa tabbe, take gucci íba sóli fare fán. Endilla zomana ói giyé. Te íbabe añára ehón baire zará así, zimmadarir name Ukkata, Rawata no táile ki óibo? Añárar maa óle ze fedhot loiyóre endilla mok hásolot ola tabbe ól deikké, etolla añára ín no goille no fari. Ar zonore zulum no gora hoódde íba añárar duara no. Eibabe zodi añára engori táki de óile añára duniyai honnánor moidde ozom óiyum, hon duniyait ozom óiyum? Aziya hás gorí ekkán wakiya dekí, házaro manúicor dil héinde. Yían etolla hoóidde, yar age yó dui ek vidiyor moidde PS or foigam hoiyóre, Balapur PS or ba sorkar Indian hókumotor foigam hoiyóre hoóilam, PS or torfóttu ba Indian hókumotor torfóttu barbar mana gorát asé. Tuáñra noiya manúic Indiyar moidde zará asé, ítara zeno noiya manúicore dawot di nuainno ba ailé yó taráre duñrai diyó, PS or hawala goijjó. Kintu tarforó añára kanun no buzí, ador muhábbotore kanunottú aró bec buzí. Etolla añárattú abar afsus gorá foré. E koum íne uggúa mazur, át theng lula, endilla manúic uddú maf no gorér. Te aziya ze ekkán wakiya dekkí, hás gorí mogoribor cómot uggwá mazur maiyafua, zibá tokriban maincé zane, ma mori giyói, bafe 2017-ot Dhalar moidde fahari elakar moidde fálaiyóre aigil goi. Maiyafuare kissú maincé ehsáni goríyore, gura maiyafua accíl, mazur hoiyóre feçai loiyóre ainné. Íbattú Bangladecor moidde honikka faloinna taloinna egena goiccé nái hoiyóre uggwá moto boinor hañsé Indiyar moidde ainné. E maiyafuare foijjonto basito no de. Tóile yián mesal diyóre e hotá hoito saidde, ar sorkari manúic ókkole barbar e hotá hoódde, Balapur de Babanogoror moidde, umuman fura Indiyar moidde noiya hono manúic aiyér de óile tuáñra mana gorí do. Añí yar age yó hoiyí, 10 bosór, 12 bosór, 3 bosór, 4 bosór fore zodi egena gucthí lak faidde óile, aigiyé de óile, dile bordac no goríbo, e hottá hána óile diya goríbo. Sokale zeén óibo goi, rati ekké rakí, hono manúice yián gorí no faribó. Endilla kissú ador muhábbot deháile manúic íba yó fosi zaibói. Aziya sorkare bilkúl endilla hókum dedde, noiya manúic zodi honikka aiccé de óile, honikkar hañsé, honikka sahara diya de óile, tóile noiya manúic íba ziyólot zaibo de zaibo, zibáye sahara diye íbaye zaibo. Óito fare noiya manúic íbare ziyólot golai di, furannore Indiyattú neelai diya zait fare, endilla hoiyé. Etolla fottek zonore yián nosiyot gorí de bái, añára dec no, añára musafir, muhajir, ar ekzonor ehsánor nise así. Añára kiyólla eçe abar báittu meheman teheman óiyore bec dil boro gorí laf nái. Yiánor dara beizzoti beci óibo. Tóile kanun mani zon foroz, zetón foijjonto tuñí edde añí kanunor daiyarat táikkum, sorkarottú aró bec ador muhábbot ola añár fokkór manúic ar nái. Zedin añí edde tuñí kanun báingum, házaro muhábbot goróinna óileyo, yáttu aró bifokkór manúic ar nái, yáttu aró ducmon ar nái. Zoto bosór dusti dóri táibo tákok, añáttu edde onottú zettór moidde honó ekkán gair kanuni haz faa zaibo, belek haz faa zaibo, zulum faa zaibo. Eto onor moidde sorkari manúic toratori suk uldhai fare. Yián ítarar kanun, ítarar dórmo. Zalem deile ba durnitibaz deile, endilla gair kanuni haz gore de manúic deile suk uldhai felon, yián ítarar dórmo, sorkari manúic ókkol. Ei hísabe sorkari manúic ókkolor torfóttu ador muhábbot hámica acá gorón, yáttu aró bukami, yáttu aró bekufi ar nái. Añí gair kanuni gorát táikkum, añí bodmaci duniyair beggín gorát táikkum, yar foreyó añáttu sorkari manúic loiyóre taaluk asé hoiyóre, íbaye añáre saport dibo, íbar ador muhábbotor moidde añí beggín gorí faijjum acá gorón, yáttu aró duka ar kissú nái. Arekkán hotá, onora Indiyar Háidrabador Balapuror de Babanogoror moidde zará asón, ítarare úñciyar gorí dir. Añí to alhamdulillah así de, targetor moidde así, yián onora dua goillé bos kafi. Añí duniyar moidde honó ekkán goijjí yián hoilé, zati ducmoni loi honíkkar kissú no gorí, há, koumor kissú faida óibo fán laile jinis yián goijjí. Nizor uore musibot aile aiyók goi, kundi haça goríbo, tukura goríbo, giya goríbo, hoto kissú no fúnir né. Ói, háir, Allah, moutor age mout no aibo. 1 sekend age yó no aibo, fore yó no aibo. Kintu onorare e hotá úñciyar gorí didde, yar age yó hoiyí, لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين. Mumin hóde íbare ek gañtottú duibar hoóñri no fare. Ek duka ba ek zulumottú Allah nejat delaiyé, kissú zulum ókkolottu. Arekbar kissú zalem ókkol no tuilló. Noiya lidar tidar hoiyóre zalem ókkol tuliba, íinolla aró 4-5 bosór entezar gorá foribó. Noiya zalem ókkolor zulum edde bodmac ókkolor bodmaci dóitte arekbar 4-5 bosór zulum sóijjo gorá foribó. Ehón ze honíkka zodi thiañ foicá kúñzer de hén hoilé, ó age hoilam de íin, tánaiye ziín hoiyé, endilla goríba. Ar sob somoi mobail foketot raikba. Ze honíkka zaiba zo, kemera on táa foribó. Bisar honíkka, honíkka añára to alhamdulillah bisar gorá sára. Añárattu to lidar lage dóddo kiyólla. Añárattu maze moidde kuñci alan nan gorá fore do, íinor bisar goríbolla. To bisar to hámaká gorá foribó. Yián noóile to añára alhamdulillah Rohingya forista zat ói zaiyum boi fán lager. Cúdu ekkán yián fálaile. Ei ze bisar zettót gorá foribó, bisar goróinna, zar bisar gorá zar. Offline or moidde ar bisar goríbar kucíc no goijjó, online ot kemera r uore. Take bisar gorédde ítara, zara ehsáni gorí milamicá gorí dito sar, Hoijja fásad óile, ítara yó zeno thiañ foicá háiye hoóde endilla elzamottú basi zogói. Ar zarár bisar ór, ítara yó zeno eibáfe bisaror name thiañ foicá hoónor zulumottú basi zogói. Étolla ze honó ekkán ham goríba, ze honó ekká maincólla hotá hoibá, age mobail rekod goríyore bídiyo gorát táiba. Há, nolaile, zorurot nolaile haçi di feliba. Étolla bídiyor baire ehón honó ekkán ham ejtemai nogoron, yián añár mocwara. Allah subhanahu wa taala añára óinna fúnoinna beggúnore amol goríbolla toufik douk. Zeno dúkattú, zulumottú zeno Allah añáráre basai raké, yiánolla hámica dua goríban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.